gembira atau memang gembira tapi la mencerminkan dengan reaksi berdiri. Siendeken sekali nari laguta dari awal, masuk kari kita ku lagu Gembira di Hati. Tepuk tangan kita kerina. Gembira, Tuhan senang, gembira di hati. Gembira di hati, gembira di hati, gembira di hatiku. Selalu bernyanyi, selalu bernyanyi, hilanglah dukaku. Ku tak mengerti maksud Tuhan, sebab ku dengar. Gembira, gembira, gembira di hati. Sekali nari, gembira di hati. Gembira di hati, gembira di hati, gembira di hatiku. Ku selalu bernyanyi, ku selalu bernyanyi, hilanglah dukaku. Ku tak dapat mengerti maksud Tuhan. Gembira, gembira, gembira di hatiku. Perpulungen banci kam kundul. Sipersiapken pusuh ras perukurenta, kita akan masuk ku bas ibadah mingguta. Mari ka sinaiken sada pujin seperti rusa yang rindu sungaimu. Seperti rusa. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Mari dage sicek ulihi HP-ta, asa bancina banci si-silent lebe. Janah sipesikap pusuh ras ukurta, lako kita ngadap man Tuhan. Mari dage sibenai kebaktinta, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 291, ayat si pemena. Meriah ukur kami, o Bapa, nembah jimpu ertoto bandu. Kam, o Tuhan, ipuji kami, ermulia gelarNdu. Bengket kami, o Tuhan, ngadap ku dapendu. Reh kami muji-muji gelarNdu, Tuhan si Badia. Meriah ukur kami, o Bapa, nembah jimpu ertoto bandu. Kam, o Tuhan, ipuji kami, ermulia gelarNdu. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungenta, bage pe rencana pelayanen gerejanta i bas wari-wari si reh enda. Momo kebaktin, Minggu tanggal 6 Juli 2023. Kebaktin tanggal 16 Juli 2023, si mabai khotbah Pendetanta Agustinus Ginting Manik, MTH, i Runggun Kebayoran Lama nari. Peliturgi Pertua Fitri Bangun, si naruh Pertua Jesaya Bangun. Kebaktin tanggal 23 Juli 2023, pengkhotbah Pendeta Irwanta Sembiring Brahmana, Ketua Klasista Bekasi Denpasar, peliturgi Pertua Johannes Ginting, ras si naruh Diaken Anton Tarigan. Kerna persembahen-persembahen, sektor Narogong, NN i bas Anakta Permata nari, keluarga Pertua Eben Tarigan, sektor Rawalumbu, i bas kekelengenta Tigan Ota Sembiring, sektor Bojong Menteng Sada, i bas PJJ sektor Bomen Sada, keluarga Bapa Lira Tarigan, kerna jumlah ras peruntukenna enda enggo sesuai. Kerna perpulungen jabu-jabu si jadi tuan rumah i bas minggu enda, sektor Narogong Sada, keluarga Naras Bapa Arsa Ginting, sektor Narogong Dua, keluarga Bapa Malvin Sinuraya, sektor Rawalumbu, keluarga Bapa Gwen Ginting, sektor Bojong Menteng Sada, keluarga Bapa Evi Barus, sektor Bojong Menteng Dua, keluarga Naras Bapa Evan Tarigan. PA Moria, si jadi tuan rumah minggu enda, sektor Narogong Sada, Nande Kesia Sembiring, sektor Narogong Dua, Nande Melvin Sinuraya, sektor Rawalumbu, Nande Gwen Ginting, sektor Bojong Menteng Sada, Nande Neymar Purba, Sektor Bojong Menteng 2, Pendeta Chris Mori Beru Ginting. Kerna PA Mamre si jadi tuan rumah minggu enda, Narogong 1, Bapa Kenso Barus, Sektor Narogong 2, Bapa Melvin Sinuraya, Sektor Rawalumbu, Bapa Gwen Ginting, Sektor Bojong Menteng 1, Bapa Bobi Ketaren, Sektor Bojong Menteng 2, naras Bapa Evan Tarigan. Kerna PA Saitun, jadi tuan rumah minggu si lewat kekelengenta Bapa Peri Ginting, i bas minggu enda kekelengenta Nande Eka Sitepu. Kategorial KKR, PA Remaja, tuan rumah Christine Ginting, ilakoken i bas wari Minggu tanggal 16 Juli 2023, ibabai Pertua Jesaya Bangun, pendamping Nora Rosmenda Beru Sitepu. Kategorial Permata, PA Permata ilakoken i bas wari Minggu tanggal 16 Juli 2023, ilakoken pukul 11, tuan rumah Emia Beru Sembiring, ibabai Diaken Sumawati Beru Sitepu, ilakoken i ruang umum GBKP Sitelu Sada. PWG, erlajar katekisasi reguler, ilakoken Minggu tanggal 16 Juli 2023 jam 14 WIB seh dung. Pelajaren nomor 49 ras 50 ibabai Pertua Fitri Bangun. Sabtu tanggal 21 Juli 2023 jam 14 WIB seh dung, pelajaren 51 ras 52 ibabai Diaken Tri Komartris Sinuraya. Erlajar aloken, Sabtu 15 Juli 2023, pelajaren 47, 48 ras 57 ibabai Diaken Immanuel Sembiring. Bidang diakonia, berita diakonia sakit, piga-piga wari si lewat, kempu ntah pe anak kekelengenta, Ekin Beru Tarigan, pupus Putra Tarigan, sektor Bomen 1, irawat i Rumah Sakit Mitra Jatiasih, Bekasi, diagnosa demam ras lambung terganggu. Gundari enggo mulih ku rumah, tetap sibaba bas pertotonta maka Tuhan Dibata si masu-masu i bas pemulihen kesehatan kekelengenta enda, segelah banci sehat sempurna. Paksana irawat turang senina kekelengenta Nande Eko Sembiring, sektor Narogong, i Rumah Sakit Ananda Tambun, i ruang 322, lantai 2. Diagnosa stroke berulang. Mari sibaba i bas pertotonta, maka Tuhan Dibata si masu-masu i bas kerina tindaken medis, ras tambar pangan si inem segelah kekelengenta enda lampas madan ras sehat mejuah-juah. Paksa irawat turang senina kekelengenta, Diaken Bapak Erdin Tarigan, sektor Narogong, i ruang Jasmine, kamar 7041, Rumah Sakit Primaya Hospital Timur Bekasi, diagnosa nyeri dada. Mari sibaba i bas pertotonta, maka Tuhan Dibata si masu-masu i bas kerina tindaken medis si nalakoken, ras tambar pangan si inem segelah kekelengenta enda lampas madan ras sehat mejuah-juah. Berita diakonia ceda ate. Enggo idilo Dibata turang senina kekelengenta, Bapa Piona Sitepu, sektor Bomen 2, i bas wari Sabtu tanggal 15 Juli 2023, ciger, i Rumah Sakit Timur Mitra Sejati Medan, janah keluarga enggo berkat ku Medan. Mari radu ras sitotoken maka kerina keluarga tetap megegeh ras lampas terapul arah penampat ras perkuah ate Tuhan Dibata, bage pe acara peradaten ras liturgi gereja banci kerina erdalan alu mehuli. Berita runggun, Klasis ras Moderamen. Acara lepas sambut dari Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting, MTH, ke Pendeta Elba Pranata Barus, STH, ilakoken i bas kebaktin Minggu tanggal 23 Juli 2023 i GBKP Sitelu Sada. Runggun gereja mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhen man kekelengen kami, Nande Alexa Tarigan, 9 Juli, Mayati Beru Batu Nanggar, anakta Permata, 9 Juli, Bapa Kris Perangin-angin, 10 Juli, Admundo Sembiring Permata, 10 Juli, Hardias Sembiring, anakta Permata, 10 Juli, Pertua Bapa Siane Limbeng, 10 Juli, Bapa Angel Perangin-angin, 11 Juli, Alda P. Biola, ntah pe Cirem, anakta Permata, 12 Juli, Hendra Fransius Meliala, 15 Juli, Julianto Malemna ras Tepu, 15 Juli, Helida Beru Sembiring, 15 Juli, Nande Jeriko Tarigan, 16 Juli, Carolina Beru Sembiring, 16 Juli, Ronaldo Baginta Barus remaja, anakta remaja, 16 Juli. Bage pe runggun gereja ngucapken selamat hari ulang tahun perjabun man kekelengenta, keluarga Pertua Bapa Bunga Ginting, tanggal 14 Juli, keluarga Bapa Roy Sembiring, tanggal 15 Juli. Kerna laporen keuangenta banci sinin i bas WA grupta. Enda momo bas minggu enda. Untuk lengkapna, banci ka kari sinin i bas WA grupta. Masuk kita ku kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Merdang. Enda salah sada minggu khusus iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras penjemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, e me mabai reh sikapna ras reh raturna kita ngangkai, ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu tujun, gelah kegeluhenta reh ulina ras terpuji gelar Dibatanta. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia, i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Asa bancina perpulungen tedis. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 291, ayat si peduaken ras si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa, si masu-masu kerina pendahinta, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap pelimbarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia. ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ntah invokasio. Adi atendu kin jadi kalak malas, pedemkenlah maka kam lumben. Kuan-kuanen bindu 19 ayat 15. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Enden GBKP nomor 68, siendeken kari ayat 1 ras 3, ipandu song leader ras organista. Perpulungen enggo banci kundul. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen. Senina ras turang, Dibata enggo nepa doni enda ras kerina isina alu sada pedah man banta, e me gelah banci sipekena-kena doni enda ras kerina isina guna kiniulin kegeluhenta, dingen terpuji pe gelar Dibatanta. Enda me sada rencanana si mbelin, si mbelin mena itepana kerina si nasa lit. Dibata masu-masu kita alu mereken ulih pendahin man banta, gelah reh ngasupna kita nehken si ngena atena. Tuhan ulu pemeteh ras kepentaren, iberekenNa man banta guna ndahiken dahin si ngena ateNa. Mari tole sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken Kitab Enden nomor 306, siendeken ayat 1 seh 3, ipandu song leader ras organista. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man doni enda ras kerina isina. Mari dage sitatap ku bas pusuhta, ngakuken kelepaken ras kiniratunggungenta i bas makeken kepentaren si ijujurken Dibata. E maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku kami, Tuhan, gejap kami, lenga kami tutus makeken kepentaren si iberekenNdu. Subuk i bas kami makeken wari-wari, bage pe ngaturken pendahin kami. Lenga kami ngasup makeken waktu alu mehuli, lenga kami pentar ngembangken pencarin kami, dingen lenga kami pentar makeken ulih pencarin kami. Guna ngaloi kata enda, mari siban paksa tenang, paksa tenang ibenaken. Paksa tenang godung. Guna tole nggejapken dosanta man Dibata, mari siendeken Kitab Enden nomor 211, siendeken kari ayat 1 seh 3, ipandu song leader ras organis. Tebis. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, meriah kal ukur Dibata ngidah kalak si ngakuken dosana. Ikatakenna man banta, "La ngena ateku kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Nina, "Patuhlah kam man perentahku, tentu kupepaler man bandu kemalemen ate desken lau, janah kubere kemenangen nepet kam desken gelumbang si ergalun ku tepi lawit." Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage sipuji Ia alu ngendeken Kitab Enden nomor 199, siendeken ayat 1 ras 2, ipandu song leader ras organista. Perpulungen enggo banci kundul. Sope seh kita ngoge kata Dibata si bagin si pemena, mari sibegiken sada lagu pujin i bas Moria Runggun nari. Bujur man bandu Moria kekelengen kami si enggo nehken lagu pujin. Terpuji gelar Tuhan i bas lagu pujin si enggo sehkenndu. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas 2 Tesalonika bindu 3, menaken ayat 6 seh 10. I jenda kari iogeken kami secara tunggal kam perpulungen ikutindu i bas pusuhndu. 2 Tesalonika bindu 3, menaken ayat 6 seh ayat 10. Bagenda nina Dibata, "Ola perkisat. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisat, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Ietehndu maka arus idalanken bagi si ibahan kami. Labo kami pekisat asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat, iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami, labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin ola bere man." Terjeng jenda pengogenta i bas minggu enda. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami, sope kita ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, mindo pergegeh kita man Tuhan, ras kita ertoto, toto kita. Pujin dingen kehamaten si meganjangna Tuhan, ipenangkih kami ku Kam i bas suarindu si badia enda. I bas kinipulungen kami kerina, kami kemahenndu pandita, pertua diaken kami, ntah pe kerina serayanndu, atan pe ras perpulungenndu, orang tua kami si biak Saitun, senina dingen turang kami Mamre Moria, anak kami Permata KKR i GBKP Runggun si telu sada enda. I bas kami pulung enda Bapa, enggo ka ndai ipenangkih kami piga-piga ende-enden pujin ras penembahen. Bage pe enggo ka ibegiken kami piga-piga bagin katandu, si tentu pengarapen kami, kesikel kami, segelah arah si kerina gelarndu saja ngenca si terpuji ras termulia. E maka Tuhan, i bas paksana genduari kami lako ngaloken katandu, si jadi bahan perenungen kami, khotbah kami, si tentu pengarapen kami pe sitik buena enda mereken penjemba man kami, guna tole ndalanken si terulin si ngena atendu, khususna sada minggu ke depan enda. Seh maka i bas peralanen kegeluhen kami pribadi lepas pribadi, katandu si ngajari kami, katandu si mpengasup kami, katandu si tetap mereken pemeteh kepentaren man kami, i bas ndalanken kerina kecibal kegeluhen kami. E maka ngerana Kam Bapa arah kemahenndu i bas kerina keterbatasenna, i bas kerina kekurangen-kekurangenna, seh maka arah kemahenndu isehken Kam kebenarenndu nandangi kami. Bujur Bapa, kuasa Kesahndu si Badia erkuasa i bas kemahenndu, erkuasa i bas kami kerina, erkuasa i bas kerina peralaten-peralaten si pakeken kami, seh maka termulia gelarndu i bas kami ncakapken katandu e. Bujur Tuhan, i bas Jesus Kristus kami ertoto, dingen pengendes man bandu saja. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami. Kata Dibata si jadi palas khotbah i bas paksa enda, bagi si enggo iaturken gerejanta, ibuat i bas Jeremia 31 ayat 1 seh 6, enda pe iogeken kami secara tunggal man banta kerina. Mari sipepayo pustakanta ntah pe ras-ras kita megikenca. Bagenda nina Kata Dibata, i ja judul teks i bas pustakanta nina Israel mulih ku kuta pengulihen. Nina Tuhan, "Seh me paksana maka Aku me jadi Dibata man kerina suku-suku Israel, janah ia me jadi bangsangKu. I bas padang gurun enggo Kucidahken diringKu man kerina kalak si pulah i bas pedang nari. Tupung kalak Israel merincuh ngadi, Kucidahken diringKu man bana i bas ingan si ndauh nari. O kalak Israel, keleng kap ateKu kam gelgel nari, e maka tetap nge Kucidahken man bandu perkuah ateKu. Kupanteki ka me kam sekali nari. Ibuatndu ka me gendangndu jenari landek-landek alu meriah. Isuanndu ka mulihi peken anggurndu i uruk-uruk Samaria. Kerina kalak si nuanca ipanna me ulih buah anggurna. Tuhu, seh me paksana kalak si erjaga erlebuh i datas deleng Epraim nari nina, 'Ota kita nangkeng ku Sion, ndahi Tuhan Dibatanta.'" Seh i jenda kata enda. Mejuah-juah man banta kerina. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan bage pe si kelengi kami, kesikel kami gelah ialoindu kari sapan kami enda. Adi ning kami kari mejuah-juah man banta kerina, maka nindulah mejuah-juah man bandu. E maka adi ningku kari mejuah-juah man banta kerina, ningku sekali nari, kataken man temanndu e, mejuah-juah man bandu pe. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah man banta kerina. Iya, terpuji Tuhan. Ya. Me enggo mirit kejuah-juahen di antara kita, me bage? Enggo banci kita pertoton penutup, mulih. Sebab eng man daramen, me bage, kejuah-juahen begitu. Adi kami secara pribadi sebenarnya adina i Kebayoran Lama pe, budayaken kami kal situhuna kata-kata mejuah-juah e bage. Adina i Kebayoran Lama, justru kari jarang-jarang kal e begindu aku ngataken salom. Karena bagi saya jauh lebih lengkap kata mejuah-juah daripada kata salom. Tapi kam orang-orang tua kami si memahami si, sebab mejuah-juah ningen e kuh kin je bage. Semua itu sudah sempurna begitu. Salom itu memang ada sapaan juga dalam bahasa Yunani ya begitu. Tapi kesannya kan ya salom, damai sejahtera. Tapi dikatakan adi mejuah-juah ningen bas konsep kita kalak Karo, tuhu-tuhu luar biasa ertina bage kira-kira. Labo teku maka anti aku dengan kata-kata salom. Tapi man kami secara pribadi kata-kata mejuah-juah ningen e nuduhken sada perenungen si mbages kal. Uga kita ngenanami lias ate Tuhan, banci mentasi kerina kecibal kegeluhenta. Kata mejuah-juah e tidak hanya kata sapaan, tapi juga kondisi, keadaan, situasi ini juga bisa diberikan pengertian dalam kehidupan kita. E maka sekali nari ningku mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah man banta kerina. Me ingetndu denga nge, me bage. Ya, termulia Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, tentu tetap nge enda kita ngataken bujur man Tuhan i bas kinipulungenta sekalenda. Kami pe secara pribadi ngataken bujur man Tuhan i bas pengaturenkenNa, erkelangken gerejanta, erkiteken kita telu klasis i Pulau Jawa enda, lit rusur si bahan pertukaren pelayan, ya, pandita-pandita pe i bas setiap minggu peteluken bagenda, i bas telu klasis. Kami enggo 2 tahun memang melayani i GBKP Runggun Kebayoran Lama. si sebelumna kami melayani i Polonia, terakhir kami jah lit lebih kurang 7 tahun dekahna, maka kami mutasi ku Kebayoran Lama, janah 2 tahun enda, enda denga ka kami seh ku runggunta enda, bage lang adina ku rumah panditanta enggo kang kami pernah seh, guna ndahisa, bage kira-kira. Jadi, meriah ukur kami bas kinipulungenta sekalenda, ndai berkat kami ban semangatna, baba kami ndai seninangku, Teger, Kempu Biring, bage kin Mamrenta Kebayoran Lama nari, jam 7 nai enggo kami seh. Lampas kepeken bage, bage, etah Teger, si darami lebe ingen minem, mela kari siakap tah langa buka gerbang pe ningku ndai bage. Maka erti maka kami jam-jam 8 ndai kami seh gereja enda, enggo ndai je abang kami sekretaris runggunta, e maka ras kita pulung sekalenda. Meriah kel ukur kami, malem ate kami banci kita pulung sekalenda. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami, minggu enda i bas konteks gerejanta memang. Sebab labo ka kerina kel bali dari segi uruten tata liturgi, kecuali yang memang itu sudah tertentu rikutken perayaan gereja. Jumat Agung umpamanya, kemudian Pentakosta itu kan sama ya. Nah, i bas si la bali e, gerejanta ncibalken maka sekalenda adalah ikataken Minggu Menabur, Minggu Merdang. Ya, bahasa Karonya Minggu Menabur. E me salah satu minggu khusus, ya, yang diaturkan oleh gereja kita GBKP untuk bisa memberikan semacam satu pengertian dan motivasi. Ini sebenarnya juga dalam rangka mendukung, menguatkan, menopang, atau bahkan juga, puji Tuhan, memberikan spirit, memberikan pergegeh arah pertoton, uga kita erbahan peningkatan ke ekonomi jemaat i bas kegeluhenta. Ini satu bagian dalam rangka itu. Dina si inget endu i bas gerejanta, ya, lit minggu-minggu si tertentu ka si debanna, me bage minggu, adi si sebelumna kita minggu notoken serayan, ada minggu budaya, ada minggu saitun dan sebagainya, bage ya. Di luar dari minggu-minggu yang memang sudah tertentu. Jadi bas paksa si enda, enda me bage. Bahkan si inget 2 minggu PJJ-nta, si bas si ndalani kita, minggu si lewat ras minggu ndai pe, kita masih berbicara seputaran itu juga kan. Kalau minggu lalu kan kerina Dibata nikapken si kuperluken, si perluken kita, me bage, minggu si lewat. E maka si sekalian ndai, ras-ras kita nggejapkenca maka melumbar mere nambah kesangapen. E me bage, bas PJJ-nta minggu enda. Dalam arti kata, kalau kami sedikit review dalam perenungan kita di PJJ bahwa 2 minggu yang lalu sudah diingatkan bagi kita, Dibata nikapken kerina, Allah mempersiapkan semua kebutuhan kita. Allah memberi. Bahkan kalau kita sedikit merenungkan kembali, yang mungkin sudah biasa kita renungkan, bagaimana Allah luar biasa menciptakan semua itu dengan urutan yang tepat. La kepeken jelma lebe tepana maka si debanna me bage. Tapi Dia ciptakan hari pertama sampai hari kelima dulu. Supaya ketika manusianya Adam dan Hawa itu haus, ada air yang untuk dia minum. Ketika dia lapar, ada daun-daun atau buah yang harus dia makan, yang bisa dia makan. Lang bicara jelma sange lebe, maka si deban e, ja me kapndu ia cinep me bage. Ja kapndu ia ngadi. Yang artinya bahwa Allah sudah mempersiapkan semua dengan baik. E maka tangkas kal ikataken i bas Kejadian 1 ayat 31 bahwa Ia membuat segala sesuatu sungguh amat baik. Dendu kata-kata terjemahan enda me luar biasa kal e, sungguh amat baik. Baik saja pe enggo mejile. Amat baik pun itu sudah lebih baik lagi. Sungguh amat baik berarti sudah sempurna. Adi bas bahasa si deban katakenna tov meod, yang artinya tidak ada yang lebih baik lagi daripada itu. Sederhananya kami mau katakan kepada kita, kerina kam perpulungen Tuhan, kami sebagai salah sada panditandu bas GBKP enda ngatakenca bahwa luar biasa kal situhuna Dibata ngaturken kerinana i bas kegeluhenta. Seperti tema PJJ kita 2 minggu yang lalu, Ia nikapken keperlunta. I bas enggo nikapkenca ndai, enggo sialoken, enggo sigejapken, e maka uga kita makekenca alu melumbar. Ini perenungan kita PJJ dalam 1 minggu ini tadi, me bage. Janah sekalenda kata Dibata pe ngingetken kita mulihi nuan segelah rulih. Ternyata memang enggo ka pe isikapken Dibata, Allah mau kita juga melakukan aktivitas kita. Kita pe harus kasih lit si bahan kita. Ya, ada yang harus kita lakukan dalam konteks kehidupan kita. Nah, ketika kita mendapatkan pemahaman dan pengertian yang lebih baik berdasarkan kebenaran firman tentang uga kin kita dalam rangka situasi kegeluhen ekonominta, i bas situasi usaha pencarin ras pendahinta, yang perlu kita gumulkan juga sekarang adalah bagaimana kita mencari dan menggunakan hasil pekerjaan kita masing-masing yang haruslah itu dilakukan dalam konsep kebenaran. Palasna adalah kata Dibata. Kami nggejapkenca bas Dibata labo lit ndobahna kai jenis pendahinta. Yang penting itu sesuai dengan kebenaran firman Tuhan. Labo lit i bas Tuhan pengklasifikasian. Bagi Dia, yang hebat itu adalah yang golongan empat ke atas, begitu, nggak ada. Dan saya kira tidak ada satu pun dalam catatan Alkitab yang menceritakan itu. Yang membuat penggolongan-penggolongan kan kita itu, menengah ke bawah, menengah ke atas. Kita nge. Nah, di bas konteks pustaka labo lit si bage de, bas Tuhan sendiri labo lit si bage de mikir. Bas Ia la persoalan kai jenis dahinta. Yang menjadi persoalan adalah bagaimana kita melakukan tugas pekerjaan kita. Kami, kesaksian kami, asum kami melayani runggunta Simalingkar, kiteken perumna Simalingkar ndu umumna melala ka nge perpulungenta si erbinaga. Adi jah pajak ninta me ge, jenda pasar ninta me ge. Maka sekali jadi pagi-pagi lampas aku ku pasar, aku pajak ndai, pajak Simalingkar. Sepeda motor. Maka aku parkirken sepeda motor, enggo kuidah tiga nah ndai je kundul. Saja ban idahna aku mis ia bage mungkuk ia. Ngikin, mela kuakapna bage lah. Maka aku parkir, ntah kudahi tiga nete, kudahi, kuparkir sepeda motorku, kudahi ia, tiga ningku. "Eh, Pandita," nina. "Gua maka kam buang muka, idahndu nde aku min, mela kuakap," nina. "Engkai maka mela tigan?" ningku. "Idahndu nge, aku erbinaga emperen nge," nina. "Idahndu nge binaganku e sitik, e sitik. Labo man kemelanken si tigan," ningku. "Si man kemelanken tehndu kai?" ningku. "Kai, Pandita?" nina. "Apai timbangenndu?" ningku. "Enda," nina. "10 on nge bandu 1 kilo timbangenndu e," ningku. Milik ka nge kalak 1 kilo 9 on ngenca, me bage. Kalak la ngadina perpulungen si telu sade pe si erwarung, kami lolik bage ri. Lang, ya, pala langkin la kuteh bage ya. Tapi aku yakin nggak ada kan begitu. "Jurgak tiga nah ndai, bage enda," nina, gua ningku. "Pang aku ertaruh, ras si apai gia timbangen si ukurndu ende, baba timbangenku e, la, pas kal nge bage kuban, Pandita," nina. "Apai dage kapndu, silahkan. Bicara lebuhkenndu pe kalak si ngukur timbangen kai kerina, pang aku erpasang si," nina. Maka mantap tigan ningku. "Banlah kam emperen," ningku. "Adi kualitasndu kualitas toko," ningku. Lit ka kalak erbinaga toko tapi kualitas emperan. Itu nggak baik. Walaupun di emperan, walaupun kita hanya supir angkot, tukang becak, erbinaga, atau mungkin kita hanya punya kedai kelontong, itu bukan berarti bahwa kita lebih rendah dari pekerjaan yang lain. Yang membuat kita itu rendah atau tidak, itu dalam bagaimana kita menyikapinya, mencari dan juga menggunakan semua hasil pekerjaan kita. So, maka perpulungen si kelengi Tuhan, melalui apa yang sudah kita pahami itulah uga maka banci arah pendahinta ndai terpuji termulia min Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Ketua Moria hadirkah ini? Ada Ketua Moria? Mana ada? Oh, ada bawa Alkitab atau Alkitab HP? HP, nggak apa-apa, yo. Coba kam buka dulu Matius 6 ayat 33. Ada nggak di kitabndu itu? Matius 6 ayat 33. Di Perjanjian Lama, ya? Me bage, jande Ketua Moria enda. Kalau kari ue nina kami. Matius 6 ayat 33. Boleh bahasa Indonesia, boleh bahasa Karo. Adi bahasa Inggris lo pala, aku kurang pemetehku bahasa Inggris. Silakan, Kak. Bagenda sitik. Uga kam biasana ngerana, bage saja ban, lo kari pekena-pekenandu ka. Je kal Pandita, kulembut-lembutken tendu kari lo pala. Mamang ate temanndu kari bage. Biasa saja, ayo silakan. Silakan, Kak. Iya. Kalau begitu yang sidaramilah lebe si pentingna itu ya, kerajaan Dibata. Maka kerina itambahken me begini nari. Kapan kira-kira kam terakhir ke Medan? Ada dalam tahun ini ada enggak? Lit nge kira-kira asum kam ku Medan, atau di sini juga ada seperti itu sih. Kalau di Medan kan kita makan di BPK umpamanya. Kan selalu disediakan piring ya, Kak. Ada piring nasi utama, ada piring tambahan gitu ya. Mana lebih besar piringnya? Utama. Yang tambahan lebih kecil biasa kan. Kalau begitu biasanya kam makan yang mana dulu ini? Yang besar. Bukan yang kecil, karena yang besar yang utama, yang kecil tambahan. Realitana i bas kegeluhenta erpalasken kata Dibata enda apai kap lebih penting bas kita. Adina kataken ndai Matius 6:33, yang utama itu apa? Firman, ya. Yang lainnya apa? Tambah-tambahan. Si bas cuping duena tambah-tambahan ena. Ya kan? Itu tambah-tambahan. Yang lain itu tambah-tambahan kan? Yang utama apa? Kebenaran firman Tuhan, kinirajan Dibata. Tapi realitana, bicara kin man ndai, la kin lah kandu kita gatin. Aku bukan mau labo ngkuani kam ya, Kak, tapi ertina teku temanku kam komunikasi nge, gua nge maka bage pandita. La kalah tersinget ka pandita Chris Morit indu galang. Oh, nggak ada luka batin kok, saya kira nggak ada ya. Ya, nggak ada. Ini kan nandangi pindah ye. La kalah enggo ka tersinget ka pandita kami ndai man pendeta indu galang ya, la lit e. Ya, tapi saya mau katakan begini, kinata bas kita. Gatin justru tambah-tambahan itu mempengaruhi yang utama. Kalau makan, kenapa yang utamanya dulu kita makan daripada tambah-tambahannya? Tambah-tambahan e me dina perlu nge maka sipankan. Adi labo kah kerisi me lum nge, tambahkan saja. Gua pe enggo kira teta me lo bage mikin. Enggak kan? Kecuali kalau memang kita rasa perlu kan, baru ditambahkan. Tapi kinata i bas kegeluhenta megati, erkiteken tambah-tambahan ndai, si utama dungna enggo terlupaken begitu. Sehingga dalam konteks pekerjaan kita, usaha kita, kai pe e, gia pe temanta ndai ngatakenca nuan, tentu kan bukan berarti kita disamakan semua petani. Nuan e dalam arti kata melakukan pekerjaan kita, ya apapun itu, usaha pekerjaan kita. Yang paling penting adalah mencari kerajaan Allah dan kebenarannya. Nah, ini memang satu realita yang perlu kita gumulkan bersama. Sendalanen ras si enda sue ras perbahanen Dibata, bage pe ras sura-surana nandangi kita, invokasio, ndai enggo jelas kal iogeken ketua runggunta mikin. Kai ndai invokasionta sekalenda? Operator, coba bisa ditampilkan nggak invokasionya lagi balik, nak? Kuan-kuanen 19 ayat 15. Invokasio tadi. Iya. Invokasio itu artina berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Jadi mari kita perhatikan ini, jangan hanya dilewatkan saja. Invokasio artinya adalah berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ertina kai e? Perbahanen ras sura-sura Dibata i bas minggu enda man perpulungen GBKP si telu sada adalah Kuan-kuanen 19 ayat 15. Kai e? Nina, "Adi atendu kin jadi kalak pemalas, pedemkenlah maka kam lumben." Nah, ini. Jadi jangan kita lewatkan aja ya begitu. Saya mau ajak kita untuk semakin bisa melihat. Ini rupanya invokasio itu loh begitu. Walaupun hanya dibaca di sini, tapi mari kita melihat juga bahwa dari invokasio kita sudah digiring ini. Sudah dibawa untuk semakin memahami. Kepeken sekalak si erkiniteken la hanya dahinna medem. Adi medem saja, lumben. Tapi harus kita kai? Ngelakoken pendahinta. Dan sekali lagi kami ingatkan, tidak persoalan bagi Tuhan apa jenis pekerjaan kita. Jadi bas sura-sura Dibata enda kepeken man banta sekalenda bage. Uga maka banci kita i bas ndahiken pendahinta ada aktivitas yang kita lakukan. Kalaupun seandainya kita tidur, karena kita sudah merasa puas dengan pekerjaan kita. Kalaupun seandainya pada waktunya kita tidur, karena kita sudah merasakan apa yang menjadi tanggung jawab kita, kita sudah lakukan. Maka nina ndai ola medem saja ngenca katawari pe, tapi tetaplah uga kita i tengah-tengah kegeluhenta melakukan apa yang Tuhan kendaki, bahkan lebih daripada apa yang terpikirkan oleh kita. Kemudian kita diperlengkapi, ndai enggo iogeken liturgosta, 2 Tesalonika 3 ayat 6 sampai dengan 10. Di sana dijelaskan bagi kita. Kam, aku, kami, kita kerina, i bas kita ndahiken usaha pencarinta ndai si pertama, menjauhkan diri dari saudara-saudara yang tidak melakukan pekerjaan. Saudara, kita bisa ingat bahwa Paulus juga mengingatkan man perpulungen. I bas paksa si ndai me berkembang pengajaran ini. Ini akan datanglah Yesus kedua kalinya. Sadina enggo reh ka Yesus si pedua kaliken e berarti erta doni enda tading kerina. E maka lit kalak si salah berpikir. Kalau kayak mana pun Yesus datangnya, ngapain kita kerja? Adi reh nge ia pagi si pedua kaliken e, man kai kita latih naring erdahin, tading ka nge kari kerina. Bene, labo kai pe lit si baba. Adi bage, udahlah. Nah, ini pengajaran-pengajaran yang berkembang pada waktu itu. Yang dimaksudkan Paulus, jangan seperti itu. Kita adalah orang yang bekerja dan tidak persoalan kapan dia datang, katawari waktuna ia reh, ndigan tanggalna ia reh, lo palah kita ngikutken bagi pengajaran si Buea, me bage singet nih. Tahun 2012 merenda me bage. Reh nina si Buea ndai, dayaken kerina ertandu, mari jenda kita, reh me Yesus e nina, labo bage. Tapi justru kita melakukan tugas tanggung jawab kita. Tidak lalai untuk bekerja, berusaha dan berjerih lelah, tapi tetap dalam konsep erkemalangen man Dibata. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, Jeremia 31 ayat 1 seh 6. Enda si jadi khotbahta sekalenda. Si pertama lebe lit telu hal i jenda te kami jadi perenungen man banta. Yang pertama, bahwa Tuhan Allah memulihkan umat-Nya dan tetap menambahkan semua yang diperlukan oleh umat-Nya dalam kehidupannya. Kami mau katakan man bandu kerina kam perpulungen Tuhan, uga ge situasi kegeluhenta paksa si genduari enda. Apakah dari usaha pekerjaan kita, ekonomi kita, kondisi kita, dan apapun itu, termasuk juga kondisi kesehatan kita. Saya percaya Tuhan bisa memulihkan. Tuhan bisa melakukan sesuatu yang lebih baik dalam kehidupan kita. Yang paling penting adalah bagaimana supaya kehidupan kerohanian kita, kegeluhen pertendinta, ola sempat ceda erkiteken situasi-situasi si lit di tengah-tengah usaha pencarian ras pendahinta. Karena semua bisa terjadi me bage. Sebab kita percaya Allah adalah sebagai sumber berkat dalam kehidupan kita. Man bana si pindo pergegeh. Man bana si pindo kengasupen. La lit si metahat i bas Tuhan guna ngelakoken kai pe tengah-tengah kegeluhenta. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Semua bisa, semua mungkin, semua itu bisa terjadi bas kegeluhenta ise pe kita. Si penting, kuga gia situasi kegeluhenta, ekonominta, usaha pencarinta, kedekatan kita dengan Tuhan itu jangan pernah hilang. Termasuk pe situhuna, bicara gia sekali kam sukses, sekali gia kam hebat, sekali gia kam berhasil, kedekatenta ras Tuhan pe ola siuraki. Karena keberhasilan juga bisa membuat kita semakin jauh dari Tuhan, me bage. La kuinget tah beru kai bibi ah ndai bage lah, belanja kandu ku pajak. Pasar ya, pasar. Maka kandu man tukurna pe kandu sitik nge. "Obe," nina, "kai?" "Asa kai bage kandu bana tene? Asa kai nge kacang panjang dua na sitik kal nge je. Buatna sitik kal je kacang panjang, tah terungna ntah empat biji ah. Maka, kai bulung gadung ka sitik. Asa kai enda? Belanjan kueh," nina bage kandu bana. Ui, cincin kubiken je kerina. Kuakap ane, si Binaga beru Karo kuakap bage lah. Ngilas ka si beru Karo enda. "Teleribeh," nina. "Rapat kandu bane pena. Kepeken lima cincin emas kai pena." Oke, enda. Ue, ya, bas tanang emas biasa tena migin. Aku bas ipen kue pe emas lako persoalan. "Teleribeh," nina, "rapat kandu bane pena." Hati-hati. Kehebatan kita juga, kesuksesan kita juga bisa membuat kita terhilang. E ka maka iajuk PJJ-nta kita melumbar mere nambah kesangapen. Ya, kenapa seperti itu? Karena kita mengaminkan bahwa kai si lit bas kami, apa yang ada pada kita itu semua adalah karena karya Tuhan. Kuakap adi jeng ketua Moria, ketua Mamre, gua pe reh nge migin. Jakin ketua Mamrenta ndai. Lalah njaga parkir lang atau Saitun ada? Oh, lo dalia. Abang buka dulu, Bapak coba buka dulu Efesus 2 ayat 10, gua nina je, bas pustaka ndu ena. Oh iya, itu ya. Ayat 10. Me labo padan si ndekah darami ndai, Pak. Silakan, Efesus 2 ayat 10. Ya. Ya. Amin. Jadi ini satu penguatan juga bagi kita semua. Tinepa Dibata kap kita. Nina bage. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e, begitu. Jadi pemulihan Tuhan itu atas orang Israel sebenarnya juga tidak hanya melulu Tuhan yang bekerja, tapi mereka juga harus bekerja, begitu. Pemulihan Tuhan itu bagi kita juga demikian. Ola ka kari Tuhan, enda kap aku e, gua dage kuban e. Jage bagi kata invokasi ndai kita, medem-medem saja kita. Ateta sikap ka geluhta, entabeh nari nge siakap e, me uge kan. Wah, e kap kari dungna, gua gelarna, dungna muncul kari anekdot e. Kerja nggak mau, jadi mau dapat hebat. Ntah lit nge orang dalam di surga, nina ka. Kan nggak boleh. Jelas Efesus 2 ayat 10 ngatakenca bahwa kita itu diciptakan oleh Tuhan untuk melakukan pekerjaan baik. Ya, pekerjaan baik itu, ini juga mari kita lihat, bukan harus dalam satu bagian. I bas kerina situasi, i bas kerina keadaan banci silakuken. Dan kalau Tuhan mau untuk itu, selalu ada jalan. Kesaksian sekalak pertuanta i bas ingan si pernah layani kami na bagenda. Adi secara materi banci kataken i bas runggun si kulayani ndai, ya labo kurang bage lah. Adina kebun sawitna pe kandu Pekanbaru cukup luas bage. Tapi sada waktu reh nina kesaksian ia bas kami sermon, aku ntah gua memang pandita ndai merhat kal aku man nasi padang bungkus si Pasar Baru ah ni, pas simpang Pasar Baru Padang Bulan ah. Erkiteken terem suruh jekok nukur lalap, gua nge nanan ateku nina. Maka kutukur kandu telu bungkus nina. Bungkus tiga ya, bage ningku nina. Maka la ndekah kutukur ndai, sangana yang bungkusi reh kalak je si tunawisma, deherina aku nina. Gua maka deherina aku teku, ntah langa nge man teku nina. Maka ningku man si mada warung, tambah satu lagi ya Pak, bikin empat bungkus biar untuk dia nina. Tehndu kai nina si empuna kedeh ndai, udah Pak, nggak usah. Dia itu memang gitu selalu nina. Ih, apa masalahnya samamu ningku nina. Kan ntar kubayar, kan kubayar empat, kan nggak kubayar. Aku memang mau seperti itu nina. Bagenda bas ukurku pandita nina pertuanta ndai. Uga maka lit kal ukurku, merhat kal aku nukur nasi bungkus ndai je bas wari si ndai nina. Janah bas merhat kal aku ndai engka maka reh ka ia ku je nina. Taruhlah dia biasa ke situ seperti itu. Tapi yang kupercayai bahwa Tuhan yang membuat itu nina. Nggak ada yang kebetulan. Maka kutungkur, kubereken man bana ndai, je sada keriahen kal kuakap nina. Yang saya mau katakan, sete kami ngatakenca man banta bahwa semua hal yang baik, pekerjaan-pekerjaan apapun itu, tugas tanggung jawab apapun itu, saya percaya Tuhan yang mengatur. Tuhan yang menata. Si penting ada bagian yang kita kerjakan dalam kehidupan kita, ya. Nah, kemudian yang kedua dari Jeremia 31 tadi, Tuhan Allah mengasihi kita dengan terus membangun kita. Labo aku ertina, ya apa ya, hanya sekedar supaya kita bisa bersama-sama sekali ini untuk makin mendalami pemahaman firman. Janah labo ka ateku gelah kuteh gua ka GBKP si telu sada enda kerina jenis-jenis handphonena atendu kari lang. Saja sekalenda adina biasa me bage dili kalak khotbah jenda pemana erbuni-buni ka kam buka-buka HP mekin. Di kedua gendang ne, jangan-jangan dia buka media sosial atau dia coba searching yang dibilang pendeta itu benar atau enggak ya. Nah kan, oke. Lang di si telu sada lo lit bage lang. Genduari kusuruh buka HP-ndu kerina. Ambil, buka HP-ndu, ayo, buka, ambil HP-ndu. Buka kameranya, ya, silent lah ya. Buka kameranya, arahkan ku aku. Ayo, silakan, buat, silakan. Saya minta, ayo, kita buka semua.